Indonesia jagi madué Seaman Center sané kapertama ring Pelabuhan Benoa Denpasar. Seaman Center utawi Dropping Center ring Pelabuhan Benoa puniki kaaptiang prasida nincapang kasukertan para pelaut. Ketua Satuan Pelaut Indonesia Cabang Bali Dewa Putu Susilo maosang kawéntenan Seaman Center utawi Dropping Center ring Pelabuhan Benoa puniki majanten pinaka parindikan dahat becik saha kajantosang para pelaut, rumasuk pelaut kapal ikan, kapal niaga, wiadin pelaut kapal pesiar saking Indonesia kantos dura negara. Rikalaning kapal pesiar malabuh ring Pelabuhan Benoa, prasida mapupul ring Seaman Center wiadin nganggén makudang-kudang sarana sané kasediayang. Kawéntenan Seaman Center katureksain prasida nincapang kasukertan para pelaut wiadin keluarganipun. Kita ketahui bahwa dropping center atau seaman center ini sangat diperlukan bagi para pelaut, ya, khususnya pelaut-pelaut kapal pesiar, karena dengan adanya seaman center ini akan memberi kemudahan bagi para pelaut untuk bertemu keluarga dan untuk meningkatkan kesejahteraan para pelaut itu sendiri. Dewa Putu Susilo ngawewehin, Seaman Center nénten pinaka genah ngruruh gatra kémanten, nanging taler kategepin antuk sarana transportasi sané prasida kaanggén para pelaut. Suparyana miwah Angga, Bali TV.